นะเดี๋ยวผมรอมันขึ้นก่อนแป๊บนึงเพราะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นไหม ดีเลยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่ YouTube อะประมาณ30 วิได้อะก็รอกันว่าขึ้นไหมขึ้นไหมเอ่ยเอ๊ะหาเลยหาเลยโอเคได้ละก็โอเคเดี๋ยววันนี้เรามานั่งดูไลฟ์แพท3.3กันนะฮะแต่ว่าระหว่างรอเราก็ทำอย่างอื่นรอเนี่ยซึ่งก็ไม่ใช่ทำอะไรเลยแหละก็ทำคอมมิชชั่นนี่แหละแพท3.3ที่เราแน่ๆว่าจะได้นะก็คือเป็นสกาลามูดแล้วก็สกาลามูดที่เปลี่ยนชื่อเป็นวันเดอร์กับฟารูฟานปะถ้าจำชื่อไม่ผิดน่าจะฟารูฟานเอ่อเดี๋ยวนะมีโอเค4 จุดนี้ไปลุยเลยเนี่ยอีก10 นาทีจะถึงเวลา I'm used to the rain. ข้างบนเหรอ You should probably use an umbrella. Heck, ตรงไหนวะอันนี้วะอันเนี้ยจริงๆไม่ค่อยชอบคอมมิชชั่นตรงนี้เท่าไหร่อะ มันก็น่าเบื่อแล้วโอเคเป็น1 จุดไปจุดต่อไป ผมลืมเอาโดนี้เข้าทีมเนี่ย keep up. แต่คือส่วนหนึ่งที่ตอนนี้ไม่อยากเอาโดนี้เข้าทีมเพราะนี่เลยแบบมันต้องใช้ผงจากพวกเห็ดเยอะไงแล้วก็โดนี้ธาตุไฟฟ้าถ้าเอามาก็อันนี้ความยากแต่ก็เอามาทำไอ้นี่ก็ได้เดี๋ยวระหว่างทางเก็บหน่อยไปตั้มพีชผมรู้สึกว่าจะได้มาเป็นพันแล้วมั้ง ล่าสุดเนี่ยดูดิอยู่อีกฝั่งหนึ่ง Keep up. โอเค Solidify. Everyone hold hands. The Temple of Wisdom. One with the forest. แต่หนึ่งนะผมยังไม่ค่อยชินกับสกิลโดรีเท่าไหร่เลย I'll ตอนนี้ uproot you. The more is mine. I see everything. I'm getting sick of this. Gather. Ha! โอเคเก็บหมดแล้วใช่ไหมอืมจะว่าไปจริงๆผมคิดอยู่เหมือนกันว่าผมควรจะกดตู้แผ่นนี้ไหมเนี่ยแบบคือผมมีคือคือไม่ได้อยากได้ตัว5 ดาวนะแต่แบบอยากได้ตัวโทมะเนี่ยแต่คือก็ Keep up. จะกดหา4 ดาวก็ความเสี่ยงสูงอะนะผมไปทำคอมมิชชั่นตรงนี้โอเคมา Stabilize. Make yourselves at home. Shazam! More. Can't see. Sa. Ha! โอเคแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเควสของคุณหมอเนี่ย
ช่ไหมอยู่ตรงนี้น่าจะคุณหมอ โอเคผมข้ามไปแล้วกันผมรู้สตอรี่แล้ว โอเคเราต้องไปทางไหนวะนะข้างล่าง โอเคเข้าไปในแกรนด์บาซาร์วันนี้ก็คือมาคนเดียวนะไม่มีคนอื่นมาละ คนอื่นเขาติดธุระกันหมดก็เหลือผมคนเดียวนี่แหละเอ่อโอเคเสร็จเรียบร้อยไปส่งคอมมิชชั่นแล้วเดี๋ยวก็ไอ้นี่ละเตรียมตัวรอเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ปกคลิปกันหน่อยไหมเพราะว่าเราไปวิเคราะห์ปกคลิปกันหน่อยนะเพราะเมื่อกี้เห็นแบบปกคลิปดูมีอะไรน่าสนใจตอนที่เขาอัปเดตมาโอเค Add Astro. Thank you for. Add Astro. แต่จะว่าไปช่วงนี้ผมก็ต้องฟาร์ม3 ตัวนี่หว่า แล้วผมต้องไปดูไอ้นี่ผมต้องไปดูบิวของไอ้เจ้าโดลี่อีกก็ได้ตัวละครใหม่มาหลายๆตัวพร้อมกันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่อะนะ มันผลาญทรัพยากรมากเลยนะจริงๆอะแล้วโดลี่ดันใช้นี่โดลี่ดันใช้อาวุธไม่ใช่อาวุธดันใช้ของอัพสกิลอันเดียวกันกับไม่ใช่ของอัพสกิลของอัพตัวใช้ของอัพตัวอันเดียวกันกับนาฮิดะเองเพิ่งจะใช้ไปก็ลำบากวิ่งเก็บมาอีกแต่ว่าตอนนี้โอเคผมว่าเราไปไอ้นี่กันดีกว่าไปนั่งวิเคราะห์ปกไลค์กันดีกว่าก็เริ่มที่อันนี้เลยกันก็ปกไลค์เวอร์ชัน 3.3 Special Program Offense Clear All Existence Void ก็น่าจะแปลไทยความหมายประมาณว่าไอ้นี่นะว่าเออเดี๋ยว ผมผมเหมือนผมจำได้ว่าผมมีคำอยู่ในหัวแต่ผมลืมไปแล้ว all fence clear all existence void มันคือเอ่อการรับรู้ชัดเจนกับการมีอยู่ที่ว่างเปล่าการมีอยู่หรือตัวตนที่ว่างเปล่าก็นั่นแหละผมว่าแผ่นนี้หลักๆน่าจะเล่นประเด็นของสกาลามูดแล้วทีนี้เรามาดูข้างในภาพแบ็กกราวด์กันหรือข้ามไปวะผมว่าไอ้นี่ก่อนเลยก็เอ่อพิธีกรของรอบนี้ก็พิธีกร3 คนเป็นนักพากย์อิโตะลูมีนแล้วก็นักพากย์ของฟากาลามูสซึ่งตอนนี้ก็เป็นวันเดอร์ไปละแล้วทีนี้ภาพแบ็กกราวด์อันนี้เห็นเมาส์กันปะวะหรือผมน่าจะต้องไปปรับกันเดี๋ยว ผมก็ลืมไปแป๊บหนึ่งนะฮะเอ๊ะผมก็ไอ้นี่นี่หว่าเอ่อทำไมไม่ขึ้นวะ
รอแป๊บหนึ่งสับสนมากๆทำไมเคอร์เซอร์ไม่ขึ้น ทั้งที่ผมติ๊กไว้ให้มันขึ้นแล้วลองได้ไหมได้ไหมได้วะมันขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปปะผมรู้สึกว่ามันขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็หายไปแล้ว งั้นใช่มันขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วมันหายไปงั้นแค่มันเถอะเอาเป็นว่าภาพแบ็กกราวด์มันจะมีโคมไฟทางซ้ายทางขวาสิ่งหนึ่งที่ผมคิดถึงนะคือโคมไฟแบบโคมไฟผีของญี่ปุ่นน่ะก็ผมว่ามีความเป็นไปได้ว่าสตอรี่รอบนี้เราจะกลับไปอินาฟุมะแล้วจากอีเวนต์เห็ดล่าสุดไอเคอร์เฟอร์ขึ้นแล้วด้วยโอเคก็จากอีเวนต์เห็ดล่าสุดไอเรียกว่าเห็ดจะงงปะจริงๆก็ไม่น่างงหรอกแต่เรียกคืออีกใจหนึ่งผมอยากเรียกว่าโปเกมอนเลย เอาไออีเวนต์เห็ดโปเกมอนเนี่ยเรียกสองอย่างเลยกัน คือเราก็ได้รู้ไงว่า ตอนนี้ในอินาฟุมะเหมือนจะมีปัญหาบางอย่างภายในอยู่น่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเมือง แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว มาแล้วเขามาหาเราแล้วใช่ไหมใช่ไหมรีแป๊บผมรีแป๊บมีไงมาแล้วเสียง I've been investigating the area and have already figured out all the plans for the event. Of course, I can tell you all the details. We're practically family. โอเคอิโตะบอกว่าอีเวนต์อะไรจะมีอีเวนต์อะไรสักอย่าง Genshin Impact version 3.3 special program. Let's roll the version 3.3 trailer. เย่เทรลเลอร์ไหนเทรลเลอร์จะเป็นไง A friendly word of advice. Test of courage events tend to give rise to a variety of strange rumors and stories. ล่าท้าผีเหรอเหมือนจะเป็นล่าท้าผีฮะ Be sure to exercise caution. How was that? Were you scared? Who goes there? So, is there เป็นอีเวนต์ล่าท้าผี why does Paimon have a feeling that it's staring right at us? Are you talking to me? โอ้นัตเตอรี่ Jester, I have completed the task you gave me. From this day forth, นั่นคือ Ballinger and Kabuki Mono will cease to exist. บัลเลตเจียกับ Did you มาคุกิโมโนะ be able to see through my plan? มาคุกิโมโนะคืออะไรDottore. อันนี้เป็น Dottore. In that case, I'll take some time for myself now. โอเคตัวละครใหม่ประจำแพท 3.3 ก็คือปากกามูดนั่นเองนะฮะมาในนามของวันเดอร์ You dare to gaze upon me? ว้าวเปลี่ยนไปใช้วิชั่นลมแทนนะ โอเคแล้วก็ Dare to mess with me? ปารูฟานเหมือนมิกุเลย Too late for regret. Have fun with this gift. Scaramouche. The mere fact of your utility does not make you indestructible. ตรงกลางคืออะไรเหมือนเป็นปากกามูดคนเก่าตกลงไปเหรอโอเคคนแรกมาแล้ว ผมจะแปะคนแรกไว้ไหนดีวะไม่ให้มันลก โอเคผมต้องไอ้นี่หน่อยรอแป๊บหนึ่งโอเคเป็น8 AR AU 6 FN BN
ทีวีโอเคแปะไว้แบบไหนวะแบบไหนจะเห็นชัดวะประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้ปะลองดูดิคิดว่าได้ปะ น่าจะลบชิปเป่งเลย Hey everyone, and welcome to the Genshin Impact version 3.3 special program. โอเคก็เปิด Sarah Miller Cruz, the voice of Lumine and เปิด and ไลฟ์สตรีมของเวอร์ชัน 3.3 One and only middleman โอเคแล้วก็นักพากย์3 คนนักพากย์ลูมีนอิโตะแล้วก็นักพากย์วันเดอร์ of the Wanderer. But up until now, travelers have only known me as Scaramouche, and everyone's been battling me in the game lately. Yeah, that's true. But to be fair, it's a really cool fight. It's a really cool fight. Yeah, I know. Anyway, I'm super excited to have the chance to share some upcoming content with everyone. What did you all think about that trailer? Okay, so I definitely saw Irminsul in there, and I am ใช่ใช่ในเทรลเลอร์เมื่อกี้มีต้นเออร์มูนซอลอยู่แต่เหมือนจะไม่ใช่ต้นที่เราเจอในความฝันนะ It was lighthearted in places, but it was dramatic. yeah. Dude, I'm just super stoked for everyone to see Scaramouche's like backstory. I'm super excited about it. อันนี้ Well, speaking น่าจะเป็น back story ของสกามูด story's development, Scaramouche is still in Nahida's custody. So I bet the question everyone's wanting to know is how he'll become the Wanderer. ใช่ And there's ใช่นี่คือคำถามว่าสกามูดจะกลายเป็นวันเดอร์ได้ยังไง Be sure to play through the Archon quest. เอาเป็นอาร์คอนเควสอินเทอร์ลูดชัปเตอร์ There's so much to learn in this quest. Inversion of Genesis เหรอ Out. Oh, come on, man. You can't just leave everyone hanging like that. How about some hints? Come on, please. Please. All right. How can I say no to a cute chibi-ito? You can't. Here's a little preview from the quest. โอเค อันนี้คือพรีวิวของเควส We ran into 2 people at the academia today talking about an essay. Turns out their topic was about the Tatarasuna incident. From what they were saying, it sounded like lots of Tatarasuna's history is still unexplained. And most of the information ทาทาราฟุนะเหรอ was just from people filling the gaps with their imagination. ทาทาราฟุนะอยู่ที่ไม่รู้ไม่ใช่เหรอไม่อยู่ที่อินาฟุมะเนี่ย One thing, Tatarasuna was sabotaged. ใช่ทาทาราฟุนะโดน โดนฟะทุยมา Why are they talking about Tatara? มาป่วน I guess we'll have to see. It is interesting. น่าจะโดนส่งกลับอินาฟุมะเหรอตอนนี้ Scaramouche all together so peacefully like that. Yeah, but in this interlude chapter, Nahida will task the Traveler and Paimon with keeping an eye on Scaramouche while we go with him into Irminsul in search of some information. Oh, interesting. เราต้องไปเออร์มูนฟอลหาข้อมูลเหรอ Deciding to keep Scaramouche around. Oh, yeah, totally. And I'm liking Scaramouche's new style. Ooh, dude's looking sharp. Heck yeah, always. No, right. And at this point, he's known by a completely different name, the Wanderer. I love that name. Okay, so I know I'm not the only one who's curious about what happened. I mean, it looks like he's really changed. Yeah, for sure. But I'm afraid that's all we can show for now. Travelers will have to experience the story for themselves in โอเค I mean, it's better to โอเคหลักๆก็คือเรา Right. Okay, we'll leave the rest for ต้องบอกว่าเราต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในทาทาราฟุนะ new playable character in 3.3. โดยที่เราจะต้องพา Many of our viewers สกามูดไปที่ ไปหาข้อมูลในต้นเออร์มูนฟอลมา in combat. โอเคไปดูคอมแบทของสกามูดเนี่ย To force a conversation, just to occupy silence. The wind rises. โอ้เป็น Bow your head. เหมือนจะเป็นตัว normal attack ฮะ All right, Patrick, you're up. Help introduce the Wanderer for us. Sure thing. The Wanderer is a catalyst user and has an animo vision. ใช้ฝือเวทธาตุลม Perform range normal attacks. Wait a second, wind blades?
Not the same as the Traveler's Windblade, though. Okay. So, as everyone probably already noticed, the โอ้ Wanderer โอ้เดี๋ยว can cast his elemental skill. Upon using his elemental skill, he will first deal AoE damage before leaping into the air and entering a hovering state. เดี๋ยวนะเมื่อกี้คือบินได้เลยเหรอ The Wanderer's normal and charge attacks นั่นคือเราเลือกทางได้ปะ Kugo, Fushudan, and Kugu Tofukai respectively. The damage they deal and their AoE will be increased. Their damage will be considered normal and charge attack damage, respectively. Also, Kugu Tofukai will not อ๋อ consume สกิล E ทำให้บินได้แล้ว That's so awesome! He can อืม fly! เป็น know, right? เป็นตัว normal attack จริงด้วย Hovering forever. While hovering, the Wanderer constantly consumes อ่า Kuryoku, โอเค ตอนบินมีสเตมิน่าอยู่ which is the blue meter you see on the screen. ก็คือไม่ใช่บินได้ตลอด Move or attack, hovering will still consume Kugaryoku points. Okay. อ่า This mechanic works a little differently than our typical stamina meter. There are many possible actions the Wanderer can perform while hovering in the air, which all rely on Kugaryoku points rather than เป็นตัว stamina. ที่น่าสนใจนะ So, for example, sprinting mid-air will consume additional Kugaryoku points to accelerate mid-air. And อ่ะ holding ก็คือถ้ากดแดชกลางอากาศก็จะ consistent point consumption ก็สามารถพุ่งกลางอากาศได้ แต่ว่าจะเสียไอ้สเตมิน่าหลอดสเตมิน่าของสกิล Jumping expends extra Kugaryoku points to increase hovering height. Holding jump will cause persistent Kugaryoku point consumption, อ๋อลอยเพิ่มได้ด้วย increasing hovering height. Of course, running out of points will end his hovering state. อ่า ก็คือถ้า So สเตมิน่าหมดก็จะออกลงพื้น Exactly. So, with his talent, Jade Claim Flower, when casting his elemental skill, if it contacts Hydro, Pyro, Cryo, or Electro, that instance of the skill will receive a corresponding buff effect depending on which element was contacted. So, for สา example, มารถดูดธาตุได้เหรอ แต่ไม่ได้เป็นแบบพวกสเวิร์ของธาตุลมตัวอื่น แต่จะเป็นได้เอฟเฟกต์เหมือนนาฮิดะ The Wanderer can have up to 2 different kinds of these buffs simultaneously. อ่าได้ Oh, look, check that out. อืม One of the โอเค hidden behind him เห็นละ changes color depending on the buffs you get. So travelers อ่า will ข้าง easily understand. ข้างหลังจะบอกว่าไอเวลากดสกิลอะดูดธาตุอะไรมา it's helpful and still looks really cool. Yeah. So after unlocking น่าส his นใจอะ talent, Gales of Reverie, when the Wanderer is in the hovering state, if his normal or charge attack hits an enemy, there's a set chance to gain another buff effect, allowing him to sprint mid-air without consuming Kugaryoku points. Additionally, อ๋อ ก็คือถ้าเกิดกดตีกลางอากาศจะมีโอกาสได้ Oh, ได้แดชฟรี extra buff effects like that will go a long way for players when they're in combat. yeah, for sure. And if you've noticed, ก็เป็นตัวคอมแบทที่น่าสนใจมากเลยนะ aura of light around his body to indicate when that buff effect is triggered. I saw that. That's pretty cool. อ๋อ เห็นในตอนที่จะมีแสงวิงขึ้นมาเมื่อกี้ว่า This brings us จะเป็นการบอกว่าได้บัฟเมื่อกี้ บัฟแดชฟรี So, check this out. อันติ Upon unleashing his อันนี้คือสกิลคิวเอเวนทัลเบิร์ส stomps it down toward the enemy. So travelers should note that if the Wanderer is in a hovering state when he unleashes his burst, then the hovering state will end and he will begin descending after the burst is completed. Okay, this stomping animation is a little aggressive. Yeah, but it's cool. ใช่ I know, and it actually suits his character. Mm-hmm. เหมือนจะเป็นทำดาเมจธรรมดาฮะ Wait. Let's not forget about the exploration talent. Ah, yes. โอเค This is an interesting one. Uh. The Wanderer can decrease the mora required when ascending bows and catalysts. โอ้ Now you can never อ๋อ tell เหมือน saving เหมือนไรเดนที่ Okay, ลดค่าอัพดาบกับหอก Alright, now that we've seen the Wanderer. โอเค ของวันเดอร์จะเป็นลดค่าอัพอาวุธกับ ลดค่าอัพธนูกับสื่อเวท งั้นตอนนี้เราก็เหลือดาบใหญ่สิที่ยังลดไม่ได้ I'm old now, so every other phrase escapes my ears. Try calling me Madam Farozan, and I'll see if I can pick that up. ไม่คิดว่าคาแรคเตอร์จะออกมาแบบนี้ฮะ เป็นคาแรคเตอร์ลูกคุณหนูเหรอ Learn more about different forms of pressure-based puzzle mechanisms, the base layer design of elemental monuments. Huh. Wait, did you forget to call me Madam Farozan just now when you asked your question? Whoa, what? There's nothing wrong with being afraid of thunder, even at an older age.
Oh, Oh. sassy. Yeah, know. she's smart too. She seems so awesome. She's fun. เฮ้ยผมไม่คิดว่าคาแรคเตอร์จะออกมาเป็นแบบไอ้นี่นะเนี่ย Her design is เป็นฟินเดเล่แบบนี้ really detailed. I love it. เป็นแบบลูกคุณหนูฟินเดเล่ She looks super young. She's actually an old person. Like, where's my teeth? Well, she's not that old. I Oh, don't know, right. could've fooled me. Farazan's age is probably still nothing compared to Scaramouche. Mm-hmm. But let's call him the Wanderer, Sarah. Please. Okay, you know who I meant. Actually, now that I think เป็น about it, อินนิแมติก also แมค live a really แมคคานิ long ส time เหรอ too. That's right. Yeah, no. And speaking อ่ะ of ฟา age, ลูฟานก็คือ she's also kind of mysterious. ผมจำได้ว่าเป็น True. It looks like all เป็น of our นัก friends ศึก are ษาใน but it's safe to say สาขาแบบ way older than most people. จำได้ว่าศึกษาเรื่องแบบ Works in the academia เขาเรียกว่าอะไรนะ and has been a hairbod, which roughly means men ฝึกษาเรื่องหุ่นยนต์ของคันเลียอ่ะ Now, I was wondering if she's also จำชื่อสาขาไม่ได้ long life, you know, like Klee. No, she's actually just your regular, typical human being. Oh. Well, maybe not so typical. About 100 years ago, Faruzan was an undisputed genius, traveling Huh? all around Sumeru and solving many puzzles and mysteries. ฮะ100 ปีที่แล้ว The notes she left behind eventually became the basis of mechanical research for later generations. Whoa, she sounds pretty amazing. But later, she accidentally stumbled into some ruins while trying to solve a puzzle. There, she encountered some strange phenomenon which stopped her from aging, and was trapped there for nearly 100 years. She eventually solved the puzzle and was able to finally return to Sumeru. อ๋อก็คือติด Can you imagine being trapped in a puzzle for 100 years? คือติดติดแล้วโดนขังอยู่ทำให้ A hairbod for over a ทำให้ไม่ Yeah. ไม่โต And อยู่ even ในนั้นแล้วไม่โตเหรอ pride of a scholar in her heart and is a เอ้ยแสดงว่าเป็นที่เดียวกันกับ It's just that ตอนที่เราตกลงไปในชั้นฟึ่มปะ so long. น่าจะหลักการเดียวกันปะเพราะในนั้นก็ เหมือนว่าเราเข้าไปเราก็ไม่ได้หิวอะไม่หิวไม่เหนื่อย เหมือนเวลาข้างในจะหยุด So is she still completely น่าสนใจอะ Yep. And she often tries using her old age as a means of drumming up support for her ideas. However, I think she'd prefer to be complained about for using her seniority rather than garnering sympathy for her experience of being trapped in the ruins. Yeah, sounds like she's quite the character. I know, right? Okay, so now that we've covered her backstory, why don't we take a look at Faruzan's abilities in อ่า combat? โอเค Fight, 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 สกิล fight. ของฟารุซาน 100 years have passed, yet there hasn't been any change to those dumb rules at the academia. Dare to mess with me? Have fun with this ชาร์จยิงแล้วรวบได้เหรอ I love all the geometric shapes when she's playing. Did you guys see that? Yes, there's so crazy. much geometry. And I took geometry. It looks so cool. Ah, yeah. So, Faruzan is an animo character, and she wields a bow as her weapon. อือฮึ Normal attacks are the usual bow attacks you'd expect from a bow user, so there's not too much to say about that. But her skills are where things get interesting. Her elemental skill deploys a polyhedron that deals damage to enemies. After using her skill, her next aimed shot will become a special attack that creates a vortex, pulling nearby objects and opponents in. กดสกิล E แล้วชาร์จแท็กกันต่อไปจะรวบศัตรูได้ It will create a vortex effect at its point of impact, and if the attack hits an enemy or ally member, it'll apply a mark and create a vortex after a short delay. Okay. ถ้าโดน Looks like there'll be a lot of potential uses for this attack. Travelers will have to ถ้าโดน experiment ศั with ตรู it, see what they come up with. Yeah. ใจนั่นใหม่อะ Amazing to try hitting teammates with the arrow in co-op mode and have them charge into the enemies to group them all together. I'll have to see who wants to try that with me. After unlocking the talent Impetuous Flow, the time required for fully charging Faruzan's next shot will be reduced, and the arrow will reduce the target enemy's animo resistance. In her elemental burst, she จอดท่านลม a dazzling polyhedron and releases a whirlwind pulse. Throughout its duration, the dazzling polyhedron will continuously move along a triangular path. Once it reaches each corner of that triangular path, it will unleash one more อันติจะขยับเป็นรูปสามเหลี่ยม One minute she's here, the next she's polygon for 100 years.
Cheers! Bada boom! No. Nyah, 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 nyah. Even Sino's jokes are funnier than that. It was pretty All funny. right. Anyway, let's hear what effects these whirlwind pulses have. ใช่ When เอฟ the เฟกต์ทำอะไรได้มั้ง pulse hits opponents, it will decrease their animo resistance. ล It ด will also apply ความ an animo damage buff effect ลดพลังป้องกันธาตุ to party members when it's unleashed. Travelers should note that the Mhm. effective range of this buff is quite large, and it's not just within the whirlwind pulse itself, so there's no need to go chasing the polyhedron. งั้นก็เป็นซัพพอร์ตของตัวที่เป็นแบบAnimo DPS เลยนะ charged or plunging attacks, elemental skills, or elemental bursts to deal animo damage to an enemy. The damage will increase based on Farazan's base ก็ attack. เป็นไปได้นะว่า Effect can อันนี้เป็น only บัฟ be เสี่ยวเหมือนกัน activated นะ for a certain duration of time. So it seems ก็คือเสี่ยวสิ่งที่เสี่ยวต้องการตอนนี้คือแบบ And as a เจาะธาตุ puzzles, Farazan เจาะธาตุลม took อะ it upon herself to สิ่งเดียวที่เสี่ยวต้องการเลย with her travels taking her all across Sumeru. Her exploration talent reflects this. โอเคส่งexpedition ลดเวลา Expedition for 20 hours. ไม่ใช่ลดเวลาได้ของเพิ่มAvatat has 100 years of experience in solving puzzles. Yeah, I gotta say, that's pretty hard to beat. Mhm. So, the big question is, when can travelers expect to get these new characters? That's a good question. โอเค ประกาศตู้ Upcoming event wishes. In the early part of version 3.3, the Wanderer okay, fit. will be available via their โอ้ฟารูฟานอยู่กับวันเดอร์เลอร์ด้วยเหรอ Farazan will also be making her debut in these event wishes. In the later part of แล้ว version ครึ่งหลังเป็นไซเดนกับ rerun อายา event โตะ wishes for both the Raiden Shogun and ครึ่งแรกคือวันเดอร์เลอร์กับ and last อิโตะแล้วก็ฟารูฟาน 5-star catalyst Tule-Tule's ครึ่งหลังเป็นไซเดนกับอิโตะแล้วก็ new weapon ตู้อาวุธ finish. เป็น That's not all. ฝีเวท 3.3 Calendula Remembrance artifact series will be โอเคก็ของฟาอาวุธแหละแล้วก็มี corresponding อาร์ติแฟกต์ใหม่ Artifacts. เซตอาร์ติแฟกต์ใหม่ก็ Travelers will have fun Farm. experimenting and trying new combinations. ดาเมจลม Yeah. ชาร์จโจมตีจะเพิ่มแอทแทกสปีด New content. So why don't we take a quick break with another redemption code? Sounds good. Roll out the code. โอ้ Woo! โอเคโค้ดที่สองมาแล้ว อ่านอีกอันไม่ทันนะโอเคโค้ดที่สองก็เป็น NF 8BD โอเคโอเคไว้ประมาณนี้ก็ไม่บังนะผมว่าไม่น่าจะบังอะโอเคแต่เรายังไม่รู้อีเวนต์ทั้งหมดเลยแต่อีเวนต์อันหนึ่งน่าจะเป็นอีเวนต์ล่าท้าผีนั่นแหละน่าจะไม่เกี่ยวกันระหว่างอีเวนต์ต้องบอกว่าถึงเราจะต้องหาข้อมูลเรื่องทันฟาราฟุนะ Special เรา program. ก็คงไม่ได้ไปนั่นน่ะ What do we have next? So โอเค อันนี้คือเรื่องอีเวนต์ upcoming events for the new อากิฟุคิโมดาเมชิ Test of Courage event, and I'm sure อากิฟุคิโมดาเมชิ that, so ก็ start there. ล่าท้าผี You must be here to participate in the test of courage. I can already see a dark aura surrounding the two of you. เทสต์ออฟเคอร์เดตก็คือล่าท้าผีของเราแล้วแหละ To the event, all it'll take is one little misstep, and the darkness will swallow you up. Some strange and unusual things may occur along the way. If you ever feel you can't handle it, you may withdraw from the event at any time. This is your last chance. I'll count it down. 3, 2, 1. Welcome to the test of courage. โอ้ Enter at your own risk. มีสเตจใหม่ให้ฮะ That was pretty interesting. Yeah, I mean, it is a test of courage, so I'm sure there'll be some scary stuff. โอเค I ain't scared. Anyway, to successfully clear this event, Eh. you'll be facing a อี series เวนต์นี้เล่นยังไงวะ เกมเพลย์เป็นไงวะเนี่ย What's this? Tests, you say? Yeah. คือคิดภาพไม่ออกเลยอะ Word has it that if you walk around the test of courage, you might find yourself encountering a special sort of game. อ่า I ฮะ already got the rules down, so I'll do a quick introduction. Basically, travelers will have to control a Oh, bounce okay. bounce a ball and Yeah, use that- skill ball effects to break as many อะไรเนี่ย as possible. Okay.
like in this อ๋อ one, โอ้ seems มี pretty straightforward. อ๋อมีเปลี่ยนธาตุด้วย Travelers will be able to trigger elemental reactions to break bricks more effectively. อ่า Nice. โอ้เกมเพลย์น่าสนใจฮะ Actions. Yeah. เอ้ยถือเป็นอะไรที่ครีเอทมากเลยนะอันนี้ When the character we're using is either pyro, hydro, cryo, or electro, the corresponding element will be applied to the bar. By switching characters, you can change the element of the bar. อ่าฮะ Okay, all the pieces are falling in place now. The Ah. blocks use a certain element, and the blocks also have their own elements. So causing a skill ball of one element to hit blocks of different elements will trigger elemental reactions. There, how'd I do? เอ้ยเกมเพลย์น่าสนใจดิ The bar will add the element corresponding to your ก็คือถ้า Besides triggering ไอ the just mentioned, บาร์ที่เราเอาไว้เด้งอ่ะจะเปลี่ยน used by an element จะเปลี่ยนธาตุตามธาตุที่ธาตุของตัวละครเรา causing the skill ball to have some additional effects. แล้วก็ When preparing your team, you can สกิลจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเราเลือกได้ help you successfully clear the challenge. Oh, nice. Also, when there are less than a certain amount of bricks on the board and the ball lands another hit, the bar will unleash fireworks. Whoa, cool. Yeah. ยิงพูได้ด้วย Utilize this effect to break some bricks that would normally be difficult to hit directly. อันนี้อันนี้น่าจะเอามาแก้ปัญหาว่าแบบมันยิงยากอ่ะ จุดที่มันยิงยากก็ใช้วิธีนี้แทน Select characters of the right elements, equip the appropriate modifiers, and use different elemental reactions to break bricks and score more points. And travelers will be able to use their มันเป็นอีเวนท์ที่นี่ดีนะ rewards in the event shop, correct? That's right. Also, Oh, travelers will have creative. the option of teaming up and playing the event together in co-op mode. ไอ้โคออฟได้ด้วย A อะ lot of fun. Yeah, super fun. Yeah, in addition to this minigame, the Test of Courage storyline will also contain more challenges. Travelers will even have a chance to meet with some good friends สตอรี่ของอีเวนต์จะมี Alright, จะมี challenge on to our next event. ที่ไม่เหมือนอันนี้เหรอ Next up, we have a race event called Across the Wilderness. อันนี้ Your objective อีเวนต์แข่ง is to collect อะไรสักอย่าง balloons. Ooh, Across the Wilderness ก็คือวิ่งเก็บบอลลูนที่มอนสตาร์เหรอ I know, right? So, in this event, each stage will have wilderness balloons scattered all around. อ่าฮะ Travelers will need to find as many wilderness balloons as possible within the time limit to earn increasingly ก็คือเก็บบอลลูนให้ได้มากที่สุด challenge. Travelers will be able to utilize their character's skills and talents. ใช้สกิลได้ Assemble the right team depending on the traits and terrain of the challenge area. Oh, interesting. interesting. ธีมน่าสนใจดี Also use something called the wilderness compass to Wilderness observe compass เหรอ which include มี buff capabilities, increase movement speed, or อืม stamina, etc. Ooh, cool. However, you can only claim one buff during each challenge. อ่าฮะ Let's consume blessed energy ก็คือเลือกบัฟได้แต่เลือกได้แค่อันเดียว selected buff. You may charge the compass up by finding wilderness balloons or interacting with blessed energy in the challenge. Or you can always wait for the compass to passively charge over time. Yo, this event looks pretty crazy. It's almost like watching parkour. Yeah, there are two ใช่ เป็นอีเวนต์พาร์คอร์แล้วแหละ The first is harvest balloons, which will increase the overall progress of your search for wilderness balloons. The other kind is sonar balloons, which will cause several harvest balloons to appear around you for a set amount of time. That's awesome. So there will be 5 stages available for this event, and travelers will need to consider the Oh. conditions and terrain of each stage to come up with น่าสนใจดีว่ะ Also, travelers may team up in co-op mode for challenges. อันนี้โคออฟก็ได้ฮะ Play together. I love it. Yeah, same. ผมว่าอันนี้โคออฟน่าจะทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ My favorite game of hide and seek is no no another ไม่เอา อีกแล้วอ่ะ วินเทจอีกแล้ว You might already be familiar with this event by now, but there have been a few changes. รู้หน่อยให้มาฟังหน่อยให้เปลี่ยนอะไรไหม See this time around. We can probably skip some of the basics this time. You know, use either hide or seek. And then... Okay, wait a second. There actually might be some new travelers out there who've never seen this event before. So why don't you start with some of the basics? Right, good point. Okay, let's start at the beginning then. โอเคก็คือเป็นฟันแอบ A long history in Mondstadt. Travelers will be split into 2 different sides, the rebels and the hunter. You will need to use skills and master the art of hiding or chasing down others to win this event. The goal of the hunter is to capture all the rebels, while the rebels run or use other means to keep themselves from getting caught by the hunter. Okay, that's straightforward enough.
So, what else you got for us? Well, some travelers may remember playing as the rebels and getting caught early in the game. Once that would happen, all you could do was spectate and watch the rest as the others continue playing. But this time around, once you're caught, you'll still be able to participate in the match. ถึงจะโดนจับแต่ก็ยังเล่นได้ Yeah, it's pretty cool. Once you're in observer mode, you can't be seen by other players and will receive the illusory beacon skill. This skill will allow you to place a random beacon to control ช่วยโอเคช่วยคนอื่นได้ tricks the hunter and is destroyed, then the hunter will suffer an obscured vision of โอเค After you've been captured, you can be like a little ghost trying to help your teammates by disrupting the hunter. อย่าบอกแล้วเก็บไว้นั่นได้อะ And at least you won't have to sit there and just watch the rest of the match ใช่ anymore. ได้อยู่นะได้อยู่ But what does the hunter get this time? I mean, we gotta keep it fair. Some new windward arts have been added for both the ฮันเตอร์ก็ได้สกิลใหม่มาเพิ่ม The hunter's net. This net can be thrown and will remove any rebel disguises within its range, and will notify the hunter that a rebel was detected. If a beacon is caught in the net, it will be destroyed, and the hunter will not suffer from obscured vision. Nice. So I guess if you love playing hunter, you'll probably love this. Oh yeah, you ฮันเตอร์น่าจะ The skill รำคาญอยู่นะอันนี้ versions of the game to place beacons can now only be used by players in observer mode. However, the rebels will be able to use an all-new concealing beacon skill. This skill will allow you to deploy a beacon for a set duration and remain invisible while you're around that beacon. All players, including your rebel teammates, will be unable to see you while you're invisible. If the concealing beacon is destroyed by the hunter, then the hunter will have their vision obscured for a short time. Sounds pretty fun, huh? อ๋อก็คือ Even if you end up being คนซ่อนจะสามารถวาง the game, you'll still วางวงหายตัวได้ assist your teammates. And did I mention น่าสนใจอยู่ and other rewards? The good stuff. So be sure to check it out. แต่ก็น่ารำคาญสำหรับฮันเตอร์นะ Seriously, I can't wait to play with friends. Okay, our next event is a combat-based event. Time for some combat! In a เป็น forbidden event place combat of dust and sand, mysterious Misty Dungeon Realm of Span stop your coming. Ooh. That's โอ้ right, a new edition of Misty ก็คือ Dungeon Misty Realm Dungeon version Misty Dungeon คืออีเวนท์ที่เราเขาจะให้ตัวละครเรามาแล้วเราก็เอาไป There will be a total of 7 เราเอาไปเล่นปลด challenges awaiting you in the Misty แก้ชาเลนจ์เขาอะ Each has a different ley line disorder, and travelers will have to adjust their teams according to the disorder's effects and the distribution of enemies. There will also be trial characters for you to select from as well. After entering the domain, travelers will need to go and complete 3 challenges to collect ancient runes. After collecting power from 3 เดี๋ยว runes, ใช้ตัวละครตัวเองได้เหรอ control array and proceed to the final challenge. Also, throughout the trial, additional benediction mechanisms and แปลก challenges เนี่ย appear. เพราะปกติเราใช้ตัวละครตัวเองไม่ได้อะ Increase the ley line disorder's effects or revive and heal your team. You know, if it were up to me, I'd say just go for all the challenges. I know, but travelers should keep in mind that the challenge objective for each trial might be different. So be sure to choose an objective and aim for that while proceeding. In terms of rewards, น่าสนใจเลย travelers can look forward to winning primo gems and other various prizes. Yes. Ooh, I like prizes. And last but not least, โอเค 3.3 will also have leyline overflow events. โอเคเลไลโอเวอร์โฟลก็คือ To saving their resin ตีเลไลได้ของคุณสองแค่นั้นแหละไม่มีแล้วหรอก That's awesome. That'll be great for all the travelers out there still leveling up all their new characters. แต่ก็ดีนะเพราะว่า Even if you don't need those resources. เพราะว่าดีเฟอร์ผมอะ อย่างน้อยก็ดีเฟอร์ผมอะ So travelers looking to upgrade their characters Hmm. won't want to miss this. แล้วก็คือถ้าตีเลไลผมก็ได้เห็ดเพิ่มด้วย New version's limited time event. โอเค Version 3.3 will also be adding a new เกมเพลย์อันใหม่ TG ฟรี Genius ก็คือเกมการ์ด CG. TCG ผมพูดผิด พูดผิด Let's take another quick break and enjoy our redemption code. Yay! Code on the screen. เขาไม่ประกาศอะไรเกี่ยวกับไอ้นี่หน่อยเหรอ ไม่เขาจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับไอ้นี่เหรอโอเคโค้ดสุดท้ายโค้ดสุดท้ายก็คือ ET ET 9 SUPNB
765โอเคก็รอเขาจะพูดเรื่องวะโอเคนึกว่าจะจบซะละ talking about a game called Genius Invocation TCG. So next, we'll introduce this card game that's been taking chat by storm. เกมจะเป็นไงบ้างเนี่ย Special program, we already revealed that Genius Invocation TCG will be a card game where we can challenge various characters and NPCs or battle against your friends. But there is actually a legend behind this game. It is มี backstory เลย in Sumeru found an ancient casket of tomes in the attic. He opened it and discovered that the soul of an ancient TCG player called the Crocodile King had been captured inside. ราชาราชาจระเข้เหรอ Viceroy, who battled an opponent named the Ibis King. During the match, the Crocodile King fell prey to his opponent's scheme and was sealed away in the casket of tomes. Ouch, game over. After being unexpectedly released by the kid, the Crocodile King possesses him and helps him to gradually climb the ranks to becoming a legendary TCG player. Nice. Hang on, is it just me, or does that kind of sound like the plot to a light novel or something? You're right. ใช่ก็โอเคแม็กสตอรี่ก็คือไลท์โนเวลของสำนักพิมพ์ใจเอ๋นั่นเองฮะ Now this is starting to sound like a plug for Yai Publishing House. แล้วเกมเพลย์เป็นไงบ้าง But anyway, that's the legend on how เขาจะโชว์เกมเพลย์ปะ TCG came to be. Though it's เขาจะโชว์เกมเพลย์ใช่ไหม story they came up with for marketing the game. So while you were telling us โอเค about นี่ I was over here researching the rules to the game. Basically, Genius Invocation TCG is a game where you use a constructed deck of cards to duel against an opponent. Is to defeat all of your opponent's character cards. That's right. So there are many features and mechanics in the game that resonate with Genshin Impact's gameplay. So it shouldn't be too hard for players to get the hang of. Right, I even saw some elemental reactions. อ๋อโอเค A constructed เกมเพลย์ก็คือเป็น element reaction and as you might expect, these character cards have a normal attack, an elemental skill, and an elemental burst. So when a character card deals elemental damage to an enemy, it will cause them to be affected by that element. Then you can switch to a character card of a different element and use their abilities to trigger an elemental reaction. Wait, did you guys notice that there are even monster character cards? Can we even make a deck of, like, just the monsters from the game? You're really getting into this, Max. Heck yeah, I am! I like card games! Who doesn't? So in Genius Invocation TCG, all actions require you to spend elemental dice. Each round, both you and your opponent will roll 8 elemental dice. Each of these elemental dice can have any one of 8 elemental attributes. Hold on, but there's only 7 elements in the world of Teyvat. You're right. So in addition to the 7 standard elements, there's also one called the Omni element. The elemental dice character card to perform an action correspond to the character's element. So for example, a Pyro character like D-Luke needs either Pyro or Omni elemental dice to perform an action. ก็คือตัวละครจะทำแอคชั่นได้ต้องมีออฟของธาตุนั้นก่อนแล้วก็คือจะมีทั้งหมด8ธาตุ8อย่างก็คือ7ธาตุปกติของเราแล้วก็ธาตุที่ธาตุที่เป็นแบบธาตุกลางใครก็ใช้ได้อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวมีอัพเวลตัวนี้ด้วย By completing challenges, you may earn lucky coins, new cards, or other. ไอ้แมวใส่หมวกอะ Lucky coins can be exchanged in the event shop for cards, or can even unlock dynamic skins for certain cards. Dynamic skins? Those are cards that have moving ปลดสกินการ์ดได้ด้วย All character cards can unlock a dynamic. ว้าว After unlocking โอเค that, น่าสนใจ cool bonus ถึงผมจะไม่เคยเล่นเกมการ์ดเถอะ And if your
you're confident in your TCG skills, you can also invite a friend to duel. After reaching a high enough เฮ้ย play, เดี๋ยวมีนั่นด้วยเหรอมี random match ด้วยเหรอ mode. So be sure to give it a try. Travelers should น่าสนใจนะ against your friends or other travelers won't count towards any leaderboards or provide any rewards. เฮ้ยมี ranking So you can relax. It's all just for fun. Okay, that's everything we have. เดี๋ยวนะมี ranking เหรอ Vocation TCG, and that brings us to the end of today's special program. Oh. So โอเคก็จบแล้วสำหรับไลฟ์สตรีมของเวอร์ชัน 3.3 นะฮะ Yeah, I can't even take it all in right now. I'm just super stoked. ไม่ค่อยมีอะไรให้วิเคราะห์วะ I think I just gained some Kuguryoku points just doing this whole thing. So. Man, the new อย่างหนึ่งที่ผมนึกได้คือ Hovering. Like อาจจะเป็นไปได้นะว่าเขามีบอกในเทรลเลอร์ไงว่า and I can ไอ้ปากกามูดเนี่ย some of these events and mini games. I'm เขาบอกว่าปากกามูดกับอะไรสักอย่างจะหายไป glad that we got to do this. ก็ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า เรากับสกามูดอาจจะไปที่มันฟอลไปลบตัวตนของสกามูดทิ้งหรือเปล่า แล้ววันเดอร์คือกลายเป็นตัวตนใหม่แทน อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นแค่สกามูดบอกว่าจะเปลี่ยนตัวเองก็ได้ ก็นั่นแหละ I think this ผมว่าก็มีแค่นี้แหละ is our special program. So I hope everyone enjoyed it, and we'll see you in game. Okay, bye. โอเค ก็จบแล้วเดี๋ยว บทอิโตะโดนตัดอย่างเงี้ย โอเคก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ก็มีแค่นี้แหละงั้นก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะฮะส่วนผมก็หนีไปตีดอทละบ๊ายบาย